znuczka rzepka. Dziadę za nimi zbiegła przyczepka. Spotkała dziadę przykre nauczka. Patrzy, ni rzepki nie ma, ni wnuczka. A śmiech powiedzieć, co było dalej. Wszyscy jak jeden poustwiali. Więc wnuczek z rzepką na zielonej trawce, a dziadek z babcią drzemią na ławce. Bo powiedziano, nie udowima, niech lepiej dziadzio z babcią trzyma. Kilometra pęc, babcia. U nas we wsi babcia stara, choć taka jak ofiara. Buty nosi poszarpane, włosy ma nieuczesane, nos fartuszek wyciera, także żyć jej doskwiera. Ale jeszcze mimo tego lubi coś niewesołego. Ze stołem współpracuje, nawet figle pokazuje. Tańczy, śpiewa, cupka nogą, nawet chłodzi tak nie mogą. Bo to wszystko po staremu i podoba się każdemu. No bo chłopak jest ciekawy, daje dużo do zabawy. Babcia pewnie się wybrała, no i scenę odegrała. Wszyscy ją tam podziwiali, brawami oklaskiwali. Babcia dumna wraca do domu, niby była jeszcze młodą. Powiedziała, jak żyć będzie, to pojedzie z nami wszędzie. Nie daruje sobie niczego, bo w tym wiele jest dobrego.